Welcome back. Kami Wow. Bale Baleku. Oke, malam ini torang ba apa, Chris? Oke, video kali ini kita akan membahas, aduh, ini sangat sedih sekali ini. Ini yang paling rame ini karena Tentang apa ya? Tentang apa? Tentang masa muda ini, masa muda. Tentang apa? Ini untuk anu ini, orang-orang yang berstatus jomblo. Kayak dia. Jomblo. Jangan, jangan bahas ini boleh, jangan bahas ini. Kenapa orang jomblo, Chris? Ini apa? Buat saya ini keresahan diri karena banyak sekali pertanyaan-pertanyaan. Pasti yang jomblo rasa nanti nih, kamu pasti rasa ini. Karena banyak pertanyaan-pertanyaan untuk para jomblo. Yang kamu te suka kalau kamu jomblo. Oke. Jangan banyak bacot. Dia bilang, "Anan jangan banyak bacot, Anan." Poin yang pertama. Yang pertama, ini kata-kata yang sering ditujukan untuk para jomblo. Yang pertama, malam minggu cuma di rumah saja ngana. Saki le kalau ditanya begitu, eh. Cek, di cek. Ya, bagor durian. Sorry. Maksudnya nga di cek to? Ditanya, "Chris, nga di mana?" "So di rumah, Wal." "Nah, skoro Chris, nga malam minggu cuma di rumah. Malam minggu ini, cuy." Kalau untuk saya, semua malam itu sama. Tidak ada yang beda. Malam Minggu, malam Senin, sama saja. Kenapa? Cuma yang biasa bikin beda itu yang sekolah dengan yang tidak sekolah. Atau yang kerja. Betul. Kalau yang jomblo dengan yang tidak jomblo? Sama saja. Kasih tahu yang jomblo itu. Terserah, terserah mereka itu yang jomblo atau tidak jomblo. Itu tergantung dari diri mereka sendiri, suka atau tidak. Suka keluar atau tidak, ketemu pacar atau tidak. Karena sebenarnya mereka itu bisa ketemu dengan pacar kapan saja, besok bisa, siang bisa. Kalau jomblo tidak bisa. Kalau jomblo siang tidor, malam bapontar. Tapi malam minggu menonton Cinta Karena Cinta. Kalau ada yang bilang, "Malam minggu cuma di rumah saja ngana," apa yang dibalasakan? Balas saja. Apa? Apa mau dibalas? Balas. Balas saja. Malam minggu nggak cuma di rumah saja. Tena badan kok. Iya, kenapa so? Dia pasti, "Ah, sudahlah." Next. Next. Pertanyaan kedua. Minum pertanyaan. Pertanyaan kedua, mesti paku dengan yang kemarin. Season 2, eh, season. Season 2. Ditanya sama untuk kamu yang jomblo-jomblo. Nga te bosan bajomblo terus? Hah, Chris? Nga te bosan? Belum ada yang pas. Nga te bosan? Kapan saya jomblo? Sebenarnya pertanyaan ini salah. Saya tak pernah jomblo. Pernah. Satu kali pacaran 10. Putus satu, ambil lagi satu. Bercanda. Sebenarnya pertanyaan ini itu bukan bosan, bukan dia bosan jomblo, dia so mau kase ilang itu jomblo, cuma tidak ada yang mau, atau bukan, belum ada yang pas, kayak dia bilang Chris. Dia jomblo karena seleranya itu seperti apa dulu? Kalau Ah, di sini nanti seperti dibahas. Seleranya seperti gadis cantik, kulit putih, mata biru, gigi taring. Mana? Nah, itu susah. Tapi kalau macam tipe cewek yang dia suka itu janda, sembarang lewat, ah, hantam, pasti tidak akan pernah jomblo. Pecinta janda ini. Jatuh prime, eh. Bisa mendaftar ini. Ngana sekarang posisi jomblo, andai kata. Berapa tahun? Terserah ngana, nga te bosan jomblo terus? Hah? Hei, nga te bosan? Tergantung juga. Semua, pokoknya semua itu serba tergantung. Kalau kita jomblo terus kita kesepian, ya pasti bosan. Tapi kalau kita jomblo, banyak teman di sekeliling kita yang datang, menghibur kita itu, menghibur torang, habis itu lucu-lucuan, sedih, duka sama-sama. Berarti obatnya jomblo cuma satu. Sahabat dan teman. Oke, sahabat dan teman sama. Yang buat orang bajomblo itu biasa so banyak dekat dengan cewek dan tiga, empat. Biasa yang buat dia jomblo itu karena terlalu banyak bapilih dan. Berikut. Kamu, Ma, bagaimana tidak ada yang bakase ingat nih? Itu biasa, eh. Itu berarti tolol. Dia kayak dia kemarin tipes. Karena dia kasih ingat saya. Dia ada kasih ingat dia. Chris makan. Chris tidur. Padahal ada isi sana di rumah. Aduh. Sebenarnya itu untuk orang bodoh, eh. Iya. Kenapa harus Kenapa harus ketemu cewek baru Kita harus mengharapkan orang lain untuk membuat kita, apa, bikin kita itu Berubah. Jadi, bukan. untuk bikin kita jadi tetap sehat, tetap menjaga diri kita. Itu kan kesehatan dimulai dari diri kita sendiri. Bagaimana, guys? Betul tidak? Kalau tidak betul, silakan datang ke rumah saya dan komentar. Komentar. Oke. Berarti kamu yang bilang-bilang begitu itu kamu salah. Salah. Masa tunggu mo dikasih inga baru ngana makan? Berarti kalau tidak dikasih inga, tahan-tahan itu lapar. Intinya cuma satu. Jangan manja. Ngana ini jomblo karena belum move on atau karena belum laku? Nah, ini dua tipe-tipe, termasuk tipe orang jomblo. Pertama, dia belum move on. Kedua, dia atau dia yang tiada mau atau tia laku. Itu pertanyaan bisa dibilang menyinggung perasaan sekaligus kasih jatuh nama baik. Di mana dia kasih jatuh nama baik? Kalau susah move on, itu wajar, wajar. Berarti dia masih berharap, toh? Karena dia masih punya rasa cinta. Iya, tiap manusia itu pasti punya rasa. Masih berharap dia. Masih punya, apa, pernah punya rasa. Tapi kalau karena tidak laku, itu penghinaan. Penghinaan. So bilang kata-kata belum laku ini kayak ngana barang yang diobral kong tidak laku deh. Hinaan yang sakit, terlalu sakit, menusuk, terlalu kejam. Memberbabir, apakah mendobrak, Yang belum move on itu wajar lah. Wajar. Kita pisah dengan orang yang kita sayang toh, wajar. Wajar, itu masih di sekarang yang batas wajar. Cuma satu lama lagi. Jalani hidupmu dengan baik. Hidup. Hidup kayak jenas, salah. Kata, jangan. Apa yang haram itu bukan yang masuk ke dalam mulut. Jangan potong lagi. Jangan ngomong buka. Dia lupa. Dia lupa. Langsung lupa apa yang tadi. Entah ngana jomblo ataupun ngana punya pacar, nikmati hidup, jalani prosesnya. Tiga kata tapi sakit sekali. Apa? Apa? Ngana so punya pacar? Tapi pertanyaan itu pertanyaan biasa, tapi kadang bikin orang bohong. Orang bingung mo jawab jujur, dijawab jujur takut Kebanyakan bikin orang bohong. Dijawab bohong takut dosa. Ngana pilih malu atau dosa? Tapi kalau anak zaman sekarang tidak takut sama dosa. Iyo, kalau cowok yang tanya, kalau cewek cantik yang tanya. Cewek cantik yang tanya. Aduh. Hai cowok, sudah punya pacar? Oh, dia biasa begini, kan? Belum. Dia mo bilang, "So ada," jang sampe dia mo sama saya. Jang, oh, jangan-jangan dia suka sama saya. Jangan-jangan dia suka sama saya, kan? Tertarik, saya bilang, "Te ada." Karena saya pegang gantengan ini. Tapi so ada sa punya misalnya tuh, kalau dia punya pacar, bagaimana, eh? Kalau ada pertanyaan begitu, ya, jawab jujur. Jawab jujur saja, bangkali kalau mo malu, malu, kalau malu. Jujur itu lebih berarti maknanya walaupun berat. Eh, sini kita comblangin. Maksud lo? Tahu tidak comblangin? Dijodoh-jodohkan gitu ya, saya carikan lah. Maksudnya sini ya, arti itu sama saja pemaksaan. Itu kalau menurut saya itu pemaksaan. Memaksakan perasaan seseorang. Kalau saya itu penghinaan. Tidak, tapi itu mungkin maksud dia maksud baik, ya. Maksud baik. Maksudnya memang baik. Mungkin dilihat mereka cocok. Tapi apa gunanya kalau mereka dipersatukan tanpa ada rasa cinta? Makanya dikasih kenal dulu. Cuman kalau misalnya so ada orang perhatian sama ngana dan so dia bilang, "Sini saya comblangin," dan temanku ini, berarti dia lia ngana so tidak punya potensi untuk cari cewek. Berarti kalau so ada bilang begitu sama ngana, Chris, introspeksi diri, introspeksi. Jadi intinya, bersyukur belum ada yang bilang begitu. Ah, berarti masih intinya, oh, tidak, banyak sekali ibu-ibu. Intinya, makanya jangan bapili-pili supaya te lama jomblo, eh. Betul, eh. Jangan bapili-pili. Ini anak Chris, jangan bapili-pili. Orang jomblo itu karena bapili-pili. Kasih tahu anak itu yang suka bapili-pili. Kasih tahu dia. Sama pilih. Tujuannya untuk jadi calon istri. Tapi kebanyakan jadi calon camat. Mantan, camat. Kalau sudah jadi istri, pasti jadi mantan. Karena begini. Mantan iyo, cocok. Mantan pacar juga betul, ya. Iya. Tapi kebanyakan kalau masih SMP, SMA, tidak kebanyakan bapili orang. Itu main sikat, main ombak. Te pandang bule. Karena cuma mau gengsi toh, iya, pacaran saja. Pacaran saja. Pacaran. Tapi kalau sudah berumur, cinta monyet. Pasti so mulai bapikir ke depan. Iya. Dia mau cari yang terbaik, walaupun tidak pernah dapat. Ini biasa mama-mama ini sama depe anak, kalau misalnya so, atau orang tua toh, kalau so, depe mama so mau suka punya cucu, dia bilang akang ini, "Cari pacar sana." Cari pacar sana. Cari pacar sana, jangan cuma diam-diam di rumah, Kris. Nggak kira buka rumpu-rumpu ke sana dapa pacar. Yang kira ini pacar ini apa? Cuma dicari. Keluar dari rumah bawa poncuyu, turun di got, dapa pacar. Aduh. Perempuan ini banyak. Tapi lebih bagus tidak usah. Perempuan banyak, yang mau kurang. Betul kan? Betul. Betul. Perempuan banyak, yang mau kurang. Sebab perempuan juga pasti akan memilih. Yes. Yang sesuai dan setara dengan level mereka. Betul. Tipe mereka. Betul. Kehidupan mereka. Lanjut. Kebutuhan mereka. Mereka. Dengar itu, Kris. Iya. Tapi lebih bagus tidak usah dikasih keluar kata-kata begini. Iya, cari pacar sana. Baru so kasar sekali nih. Maksudnya, orang saya dianggap kalau torang itu macam tidak laku-laku. So betul yang kayak tadi, dan. Iya. Karena kamu so telaku, so bosan mo dicomblangin tidak mau, disuruh cari pacar sendiri, so pake kasar kayak bawa usir orang deh. Cari pacar sana. Oh, ngana ini memangnya te kesepian kah? Kesepian lah. Kesepian itu bisa bikin orang kurus loh. Kesepian, kalau ngana tidak punya rasa kesepian, berarti ngana tidak normal. Kesepian, kesepian, kesepian. Jangan begini, no. Kita masih punya banyak sahabat. Ah, kalau punya banyak sahabat, tidak apa-apa. Sudah kita bahas di awal, kan? Aduh, ini sakit sih kata-kata. Ngana ini te lupa cara bapacaran kah? Maksud lo? Nga te, karena so saking lama jomblo to. Nga tahu bapacaran tidak? Hello, gue tahu ya. Kebanyakan dari tadi depe kata-kata ini basinggung tapi agak kasar. Dia jangan pernah lupa rasanya itu. Caranya itu tetap dia te mo lupa. Tinggal pigi tampa gelap, tinggal pigi tampa gilingan. Itu kan pacaran itu. Ini yang ajar salah itu. Pacaran yang salah itu. Salah, salah. Itu pacaran ini saling menjaga, bukan begitu. Pacaran yang wajar. Itu pacaran yang memandang fisik. Madoko. Kasih tahu dulu dia yang jomblo-jomblo di luar sana. Dua tips buat jomblo. Ya, karena sudah terakhir, oke. Yang jomblo-jomblo di luar sana. Tips buat jomblo, para jomblo ini. Jadilah jomblo sejati. Karena jomblo itu mahal. Sindul sata, sindul. Sindul sata ya. Jomblo yang sejati bagaimana? Jomblo yang sejati yang te laku-laku. Hah? Jomblo yang sejati yang te laku-laku. Selalu jomblo di mana pun dia berada. Jomblo, jomblo, jomblo. Jomblo, jomblo, jomblo berkualitas. Jomblo itu nasib. Jomblo itu jomblo. Jomblo itu, jomblo itu. Oke, untuk para jomblo di luar sana, jangan bersedih. Masih ada torang di sini. Cari-cari komunitas yang jomblo-jomblo. Kalau kamu jomblo, cari kamu pe tamang. Tapi kalau so punya pacar, jangan lupa kamu pe tamang, kamu kasih tinggal. Untuk yang jomblo-jomblo, terima kasih. See you next time. Oke, sampai jumpa. See you. See you next video. Oh, ini bisa jadi satu.